Í hverju mánuði koma 360 tonn af rusli inn til gámaþjónustu Norðurlands á Akureyri. Allar móttökustöðar fyrirtækisins eru ómannaðar nema ein sem staðsett við Hlíðarfjallsveg en þangað kemur fólk ekki bara til að henda rusli heldur líka til að sýna sig og sjá aðra og ekki síst rusli sem næsti maður að henda. En á gámastöðinni sérstakan nytjagáma að finna sem öllum frjálst að setja dóti og hirða úr. Sumir komu í kaffi, aðrir að skoða hérna í nytjagámin og hirða eða henda og það geta komið svona 150 bílar á dag. Já, vau, það nú töluvert. Sumir eru rúnt ekki allir að henda. Það bara, ég hans að segja, koma í nytjagámin að hirða og fólk sem eru að byrja að búa, það finnir sér oft hérna dót og allur gangur á þess. Hvers konar fólk það sem að einmitt kemur hingað bara svona, já, á rúntinn? Bara allir. Það bara öll flóran held ég. Það allir bæjarbúar held ég, flest allir held ég. Það eitthvað forvitnilegt við ruslið frá nágrannanum með það? Já, eitthvað fór gaman að kíkja í það. Já, ég nýtt ég á minn og ræta ég á minn og svona. Það verið að henda. En fólk líka stundum heppið? Já, já. Það finnum hérna heila flatskjái og ýmislegt svona. Og líka fólk sem byrja að búa, það kemur svolítið og finnur svona ýmislegt. Húsgögn og innbú, ég bara allt sem vantar innbú, það finnur mikið hérna í gámanum. Svo líka fólk sem að sækist eftir gömlum hlutum, gömlum skengum og skápum og vera að gera þetta upp og vissi þetta fínt í dag. Betra heldur en kaup í rúmfólku, það sterkara eitthvað betra, flottara. En það stundum þannig að fólk kemur hérna með dót og það nær ekki eins og að fara on í gámana því að já, það hluti ganga svona kaupum og sölum hérna. Já, það bara næsta bíl. Ekkert selt. Bara gefið, allt gefið. Sko. Já, það fer bara úr þessari kerru í hérna og já, það allir gangur á því. En það ekki bara ágætt að fólk getur nýtt hlutina? Það bara mjög gott, held ég, hlut það vera. Það ekki að henda því. Bara, allt í súmanum, held ég. En nú oft talað það að það sé hægt að mæla efnahags ástandi út frá ruslinu. Já, hver staðan hérna hjá okkur Akureyringum núna? Ég held að hann ekki breyst. Eitthvað hefur hann heldur minna að svona fínum húsgögnum, en það kemur alltaf einhver slætt okkar í um degi, sko. Sérstaklega sjónvörpum. Í árslok ári 2010 hófst innleiðing á nýju sorphirðukerfi á Akureyri og snemma næsta árs komu reglur sem skildu alla bæjarbúa til að flokka sitt heimili sorp. Akureyringar hafa staðið sig ágætlega í flokkuninni þó auðvitað megi alltaf gera betur. Á móttökustöðinni við Hlíðarfjallsveg tekið á móti 20 flokkum af rusli, mest kemur inn af málmi og timbri, en yfir sumatíman eru gras, möl, múrbrot og greinar líka fyrirferðamikill úrgangur. Það enn að koma gras og lauf núna, allir að sópa laufum. Akureyringar eru duglegir að hugsa garðana sína? Já, ég myndi segja það. Allir að kemur nógu af þessu. En þetta er fyrir allt í endu einslu, inn í moltu. Það búið að grullaða niður, bæði timbur og greinar. En nú þú búin að starfa í þessum bransa, hvað er ein 13 ár? Já. Er þetta skemmtilegu bransi? Ruslið? Stundum, bara að pjasa á vetturnar, en svona, þetta er allt í lagi. Gengur alls mann. Mér sé bara vel. Það er gælt svona stundum, það eru vitið svona í sveitum í hálku og keiði bara svo vesinn. Þetta er bara partur að því. Þó umhverfi móttökustöðarinnar sé ekki beint rómantist, þá liggur ástin þar í loftinu, eins og víða annars staðar þar sem líflegt mannlíf að finna. Nytjagámurinn heitasti staðurinn á planinu, en þar upphófst ástarsamband fyrir árinu, þegar maður nokkur fann sér hreinlega konu í nytjagámnum. Ja, fann hann hérna í nytjagámnum, ég held að vera í janúar, febrúar, og síðan hefur ekki til hans fyrst. Hann hreinlega krækti hana bara hérna í nytjagámnum? Já, fór með hana. Eða hún með hann. Þannig að það getur allt gerst hérna hjá okkur. Hérna skeður allt. Hérna gerist allt. Allt saman. Hefur jafnvel, já, fleiri vinasambönd myndast hérna? Já, þið er allavega ykkar, já, föstu kúnna hérna, ef svo má segja. Jú, kynnar þær líka hólki hérna. Þekki marga, eða svona kannast við marga, sko, hún hóla. Ég held að þetta sé einu svona sambandi sem að En fólk veit að núna getur komið hérna að skoða. Fólk veit núna að það engin óhultur í nýtagamnum. Já, það engin óhultur í nýtagamnum. Veit engin hver að lenda sér. Kannski bara í einhverju ástasambandi. Já, þetta er svona.